Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 5 tarík Julai 2025, cónibaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Kemor elómdar fuaindór elan, nizor decór perecani. Bormar Pekudhaingot militerir hámla, decítta gura fuaindór moot. Thailenot tara mowong gulódde Bormar decíttare gobje gereftar. Bangladecór Bandorban elahat óiyaiyér ocánti, armir perecani. Hóboror tofsil. 2016-2017 mazé Arkanor thaiyonta Rohingya musolman ókkolore Bormar hókumot ar Mog ókkole milizuli koum hótom karwai, jenosaid gorónor zoriya 25,000 foijjonto Arkanor zobinor uore Rohingya musolman ókkolore cóhid gorí félaiyóre, 5,000or uore Rohingya ókkolore Arkanor zobinor bútottun házai félaiyóre, házaror uore Rohingyar maa boinaindóre rep goríyóre, 5,000or uore Rohingya ókkolore nahókot ziyólor hoñdi banaiyóre, 14 lakor uore Rohingya ókkolore Bangladecór zobinor uore dura diyé dé Rohingya student fuainde elan gorí aiyér dé. Dec duniyair mazé añára eén gorí bisar diyí, honó torika loi añárar bisar ói aiyér dé nái. Rohingya ókkole eén gorí duniyair mazé ki husúri goijjé dé? Rohingyar bisar kén duniyaiye nogorér? Aziya ze decór mazé Rohingyattún táka foittó, é decór mazé Moge héc gorér. Mogore Mog bagi ókkole zaga barak gorí der. Aziya añárar Arkanor wotoni decítta ói baade añárattú rifuji zibon ká gorá forer hoiyóre yó kemor student fuainde becá perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Añárar decót añára wafes zaitó sai, añára rifuji zibon hóde yían ar nosai. Aziya 8 bosór furai giyói, añára aijjó foijjonto nizor wotonor mazé cántir torof loi zai nofarir. Arkanot baki asé dé ítarar uore yó Mog bagi ókkolor torfóttun din din bodda bodda perecani ókkol diyóre aiyér dé asé. Honó torikattún Rohingyare basai loiyóre modot goródde yó nái, Rohingyar bisaró gorí dedde yían nái de yíanolla becá perecani lager hoiyóre yó Rohingyar fuainde becá perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddú Bangladecór toitta hókumotor zimmadar Chief Advisor Daktor Muhammod Yunusor hañsé yó Rohingyar fuainde elan gorí aiccé dé, zoldittú zoldi añárar bisar gánore tulí dóro, añárar bisar loi añára wafes nizor decót zaitó sai hoiyóre yó Bangladecór hañsé elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé Bangladec Camp Report. Bormar decór Pekudhain hóde yíanor Lenu Miu dó Soni Miu hóde yíanot asé dé fara ókkolor mazé militerir torfóttun boro hátiyar, cóñço hátiyar loiyóre hámla gorí aiccé dé ibár mazé decíttar fuaindór fañs zonor moot óiyoré 25 zonor uore decítta gáil óiye dé yíanoré KNU bagi dhaiyór torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Julair 1 taríkor raitor 9 bazi giyói dé thaimor mazé Lendeng cóor hóde yíanor mazé asé dé 264 lombor thaimottún militariye hámla ókkol, boro hátiyar ókkol maijjé dé ibár mazé decíttar moot óiye dé yíanoré elan gorí aiccé dé yíanoddú militarir torfóttun din din hámla ókkol gorí aiyér dé ibár mazé decítta gura fuaindór moot oddó burá manúic murubbi ókkolor moot din din óiyoré aiyér dé yíanoré elan gorí aiccé dé yó asé. Militari zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttun bagi dhai beggúnoré dakaiyóre dó NUG PDF ore dakaiyóre cántir torof loi decólla mocra goríbolla ham goríbou hoi elan gorí ailé yó aijjó foijjonto honó toiyari lodde nái. Yían óiye dé Western News Report. Thailenor zobinor uore címa farai Bormar decítta ókkol góledde ítarattún honó dhukument nái dé yíanolla bóli din din Thailenor hókumotor torfóttun taráre gereftari gorí aiyér dé yíanoré Thailenor fulicor torfóttuno elan gorí aiccé dé yó asé. Julair 4 taríkor biínna thaimor mazé Kincanepu hóde zaga yíanor mazé 35 zon foijjonto Bormar decítta ókkolore gereftari goijjé dé yíanoré Thailenor hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Dalal ókkole Thailenor zobinor uore foóñsai diyóre Bormar decítta ókkolore ehónor thaimor mazé Thailenor hókumotor torfóttun gereftari ókkol gorí aiyér dé yó asé. Thailenor zobinor uore Bormar decítta ókkol hastam goitté mockil ói zargói dé yíanoré din din NUG torfóttun Thailenor noya Prime Minister boni aiccé dé ibár hañsé yó elan ókkol gorí ailé yó honó torika loiyóre Bormar decíttalla honókkan cánti dahá nozadde yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé Thailand report. Bangladecór zobinor Ramu upozila zennán Bandorbon buli hoó, yíanor máze yó perecani ókkol óiyoré aiyédde yíanoré Bangladecór kissú hókumotor zimmadaror torofóttun elan gorí aiyédde yó asé. Bangladecót asé dé bagi dhái zennúa Kuki Sing buli hoó, íbaré din din armir torofóttun operecon ókkol solaiyóre aiyédde, ibár máze armi ókkolor torofóttun decóittar hefazotolla buliyóre hár thaimor máze ham gorí aiyédde yíanolla buliyóre Kuki Sing hoóde itará Bangladecór uore luksan foóñsaibálla kucíc gorí aiyédde yíanolla buliyóre Bandorbon elakar máze Bangladecór armi hoóde itarár torofóttun operecon solaiyé dé íbar máze Kuki Sing duizonor moot óiyoré becá-becí malfottor ókkolóre armir torofóttun faiyé dé yíanoré Bangladecór armir zimmadar ókkolor torofóttuno elan gorí aiccé dé yíanoré Bangladecór hóbor máze yó lekí aiccé dé yó asé. Bangladecór zobinor Bandorbon elakar máze táke dóile taráre Kuki Sing buli hoó, Arkanot ze táke dóile taráre Mog bagi buli hoó, tará duní dhaáiye mili zuliyóre Bangladecór Bandorbon elakar máze lustani foóñsaibálla buli kucíc ókkol gorí aiyédde yó asé. Yían óiye dé Bandorbon report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.